He whakaahua Māori, he taonga Māori kei roto i tētehi whakaaturanga hou, arā i te Whare Taonga o Rotorua. Ko te tūmanako, mā te iwi e tohu, nō hea aua taonga, nā wai hoki. Ko te whakaahua o te tangata me ōna whakakai te kaupapa o tēnei whakaaturanga. He mea whakaatu na Te Whare Taonga o Rotorua. Ka taea e mātou te whakaputa i ā mātou taonga. I te wāhi pōuri me kī, i tā mātou pātaka nei, nō te mea i te nuinga o te wā kāre te tini me te rahi e kitea i ēnei taonga o mātou nei. Kāore ngā kaitiaki taonga o tēnei whare taonga i te mōhio ki te nuinga o ngā whakapapa o ngā whakaahua. Ka hua te pātai, he pai rānei te whakaatu i ngā whakaahua mena kāore e mōhiotia ana te whakapapa? Ākene nā mātou anō te hē, ā, me rangahau mātou i aua kōrero. Engari he pai hoki nō te mea ka taea e tātou katoa te kite i ēnei taonga nei. He mea peita ētehi o ngā whakaahua e Goldie. Ko ngā taonga me ngā kākahu, He mea i tākoha ki te whare taonga, ā, kai te mōhiotia ngā whakapapa o te nuinga. Ko tēnei kākahu he mea hōmai nā tētahi wahine nō Rotorua nei, ko Linda Ritchie, nāna i wikitōria te tūranga o me kī te Karauna o Miss New Zealand. He mea whatu tēnei nā te tohunga whatu ko Emily Schuster. Ko te manako a te whare taonga kia haere mai ngā whānau o ngā tūpuna nei ki te kōrero i ngā whakapapa. Ka oti tēnei whakaaturanga a tērā marama. Raiha Johns, Te Karere.